بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. بسم الله الرحمن الرحيم. Zuyyina linnasi hubbus syahawati. Dijadikan hiasan linnasi bagi manusia hubbus syahawat akan kecintaan syahwat. Makna syahwat ma tashtahihin nafsu, barang yang dirindukan akannya barang oleh jiwa. Wa tad'u ilaihi, dan diinginkan ianya jiwa, ilaihi kepadanya barang. Dan diinginkan ianya jiwa, ilaihi kepadanya barang. Zayyanahallah, menghiasi akannya syahwat oleh Allah, ibtilaan, karena menguji, awis syaitan, ataupun menjadi tipu daya daripada syaitan, tipu daya syaitan. Daripada teman kecintaan syahwat, minan nisa, daripada perempuan-perempuan, wal banin, dan daripada anak-anak, wal qanatir, makna qanatir amwalil katsirah, daripada harta-harta yang banyak, al-muqantarah, makna al-muqantarah adalah al-mujma'ah, yang dikumpulkan. Minaz zahabi, daripada teman harta yang banyak, minaz zahabi, daripada emas, wal fiddah, dan daripada perak, wal khailil musawwamah, dan daripada kuda-kuda musawwamah. Makna musawwamah adalah bagus ataupun cantik, daripada kuda-kuda yang cantik. Wal an'am, dan binatang ternak, artinya al-ibil, unta, wal bakar, sapi, wal ghanam, dan kambing. Wal harsi, dan zuru', tanaman ataupun ladang, persawahan, bercocok tanam. Zalika, bermula demikian, al-mazkur, yang telah disebutkan, mata'ul hayati dunia, itu merupakan kesenangan kehidupan dunia. Itu merupakan kesenangan kehidupan dunia. Yumtana'u bihi fiha, yang dibersenang-senang dengannya kesenangan, fiha, dalamnya dunia. Summa yufna, kemudian dihilangkan akan ianya tiap-tiap. Wallahu indahu husnul ma'ab, dan bermula Allah
Indahu itu sabit di sisinya Allah. Husnul ma'ab itu sebaik-baik tempat kembali. Itu sebaik-baik tempat kembali. Ataupun punya terbalik, tempat kembali yang baik. Maknanya al-marja'. Makna ma'ab al-marja' tempat kembali. Wahia dan bermula dianya tempat kembali al-jannah itu syurga. Fayambaghi maka sepantasnya lah al-ghaghbah maka sepantasnya lah gemar fihi padanya tempat kembali duna ghairihi ketiadaan selainnya. Ketiadaan selainnya. Kah. Jadi surat Ali Imran ayat yang ke-14 menjelaskan tentang suatu ujian dan tipu daya syaitan yang gejuk oleh Allah Ta'ala kepada getanya manusia. Makanya ayat zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarah minaz zahabi wal fiddah ilah. Nyo sebahagian daripada ayat nyo bahasa tengokun doa pengasih. Doa pengasih. Makna doa pengasih kan untuk tak pelet urang. Akan tetapi doa ataupun ayat yang bisa untuk menarik perhatian orang yang lain. Nyo bahasa kita pegah masin ibabah. Masin ibabah. Tapi kan hina mulai ji. Mulai ji dari yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu asyaddu hubban lillah. Yang enan. Kemudian lanjut dengan ayatnya. Duyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarah. Enan tak guys. Kita tengok ayat. Gayu baca dalam surah semalam 10 ge. Jid dah baca lebih get. Berarti oleh subuh. Ketika mata urah diik. Ataupun getanya baca oleh sembahyang maghrib. Kanyan haba getanya mameh. Makna haba getanya mameh. Atau getanya pegah lebih-lebih yang betul. Mudah untuk didengarkan oleh orang lain. Dan orang han bengeh, han bagah bengeh dengan getanya. Saya dah pegah haba getanya kata ia orang. Kanyo salah satunya. Jadi mereka kedi getanya orang-orang yang ceramah. Sering-sering dah baca. Cuman ayatnya cuma sikan pakai ni. Duyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarah. Segelamnya tambah yuhibbunahum ka hubbillah. Ini surah Al-Baqarah. Yuhibbunahum ka hubbillah walladzina amanu asyaddu hubban lillah baru duyyina. Ka. Dipegang oleh Allah dijadikan hiasan bagi manusia iaitu kecintaan bagi sesuatu yang diinginkan. Galak kepada sesuatu yang diinginkan. Cinta syahwat. Kemana syahwat? Syahwat itu adalah sesuatu yang diinginkan oleh jiwa. Sesuatu yang disenangi oleh jiwa. Dan jiwa ingin untuk mendapatkannya. Tila jiwa katanya, dirindukan. Makna dirindukan, diinginkan oleh jiwa untuk mendapatkan barang tersebut. Ini makna syahwat. Makanya, dijadikan oleh Allah Ta'ala hiasan bagi kita manusia, iaitu kecintaan kepada syahwat. Kecintaan kepada sesuatu yang diinginkan oleh jiwa. Tujuan, hikmahnya adalah, dihiasi oleh Allah Ta'ala syahwat bak katanya, nyo untuk diuji oleh Allah. Sebagai ujian daripada Allah. Sebab ujian daripada Allah. Di saat geduk syahwat bunuh. Ya kan? Apakah getanya berpaling daripada Allah ataupun hanya ujian, tantangan bagi getanya. Ataupun dihiasi oleh Allah Ta'ala kepada getanya yang lagainya rupa, iaitu sebagai tipu daya syaitan. Sebagai tipu daya syaitan. Putar dengan kecintaan syahwat, dibayan. Berarti, geduk kecintaan minan nisa' kepada orang inang.
Makanya katanya wate takalan uri inang galak tu. Wate takalan uri inang galak tu. Ingin le jua katanya tarindukan tersenang. Bahkan karena memang le Allah Ta'ala gepeduk bak uri inangnya adalah kecintaan bagi katanya manusia. Terpengaruh. Ngan gara-gara orang inang berarti kita tua ke Allah. Ngan gara-gara purumah berarti katanya roh terpubut hal yang maksiat. Sampai roh tercemecur dan lain sebagainya. Maka bak orang inang nya oleh Allah Ta'ala dijadikan berarti kecintaan bagi manusia. Makanya pengaruh besar. Tantangan dan ujian daripada Allah kepegat orang inang. Oleh yang menancit dalam syahwat minal banin. Baninnya adalah anak. Anak. Pada anak juga wata gejo anak li Allah Ta'ala kepada katanya ini merupakan ujian cik. Wata gejo anak li Allah Ta'ala kepada katanya ini juga merupakan ujian. Kiban mana ujian? Ujian daripada Allah. Apakah dengan anaknya katanya membawaki kepada tapubut maksiat kepada Allah? Apakah dengan anaknya katanya mutamah taat kepada Allah ataupun biasa-biasa mentang. Makanya nak anak juga menjadi ujian. Hana anak ujian je. Nak anak juga ujian. Makanya kena orang karena bak timang anak galak tak ke anak tiga betul mandu-mandu puyai laki anak. Tinggal gemita harta urang dan malam. Demi ke anak. Benda kat yang tua ke? Tua ke Tuhan, tua ke Allah. Bukannya lah maksud ayatnya. Zuyina linnas hubus syahwat. Kata yang pertama syahwat kepada orang inang. Kecintaan kepada orang inang. Yang kedua kecintaan kepada anak. Wal qanatir. Menancit. Dihiasi oleh Allah Ta'ala manusia kepada kecintaan kepada qanatir. Qanatirnya adalah harta yang banyak. Amwalul kasirah. Harta yang banyak. Amwatir adalah harta yang banyak. Harta banyak tu. Harta yang banyak al-mukantarah yang dikumpulkan. Harta zat. Kalau katanya orangnya kerana harta kasih untuk dapat jual orangnya. Berarti minta lah. Kata kumpul kamu gunung. Mata je boleh. Kekayaan katanya katuk ratusan juta. Kekayaan katanya katuk triliun. Hansap je. Makanya lagayanlah li Allah Ta'ala. Lagi ada pegah bunuh. Nanti hiaskan. Dijadikan hiasan bagi manusia. Iaitu untuk harta. Pemana dijadikan untuk harta? Iaitu diinginkan oleh jiwa selalu untuk mendapatkan harta yang banyak. Dan dikumpulkan. Toh teman harta yang banyak. Toh teman hiasi wal qanatil mukantarah. Minat zahab. Daripada emas. Terlena dengan mendapat menghelele. Wal fiddah. Ya kan? Perak. Nyo. Mentang tawai minta kalan. Ayuh masa jamun. Ayuh masa orang Arab jamun. Nanti harta kayo. Mengemperak. Menyoranya peng. Peng bersapat culaja. Culaja. Wal khailil musawamah. Dan bersapat. Kuda-kuda yang lagak. Menajuk raya. Orang hana bagian kuda. Tapi nak bagian lain. Tahu kan? Kuda kendaraan. Orang yang motor. Handset tak bawa motor. Handset tak? Handset tak bawa. Motor berarti pelagak-lagak motor. Kali pegat di China. Kali pegat di Jepang. Modif motor. Bermacam-macam. Yang Honda menancit. Tahu kan? Oh, mesti dia kedai dah berharap binatang menancit. Lagak-lagak. Binatang yang terpelihara bermacam-macam. Binatang yang koji. Habis lalai ngenyan. Sehingga tua ke Allah. Wal an'am. Nancit. Bak harta yang banyak bunuh. Hiasi oleh Allah Ta'ala kecintaan kepada harta yang banyak tu. Binatang ternak. Lalai berarti gaduh dapat perabai-perabai unta gaduh. Perabai-perabai lumah orangnya. Perabai-perabai kambing. Perabai-perabai kubu. Lalai ngenyan tepat berarti. Sembayang tan daputan. Ja'but tan daputan. Nyan ujian daripada Allah. Di saat berarti. Hidup binatang
ternak. Menancit wal harsi duru' bercocok tanam. Ya, pula capri, pula padi, pula kacang, pula jagung. Lale kena cemetok kena dina lale. Hana dengar. Uro mengantar malam mengantar uro. Nyan gejuk kecintaan syahwat. Maka kiban berahli Allah. Nyan mandum zalika mata'ul hayati dunia. Mandum nyan merupakan kesenangan kehidupan di dunia, teman-teman. Di dalam dunia, tamu senang-senang dengan natayang. Kaya kan? Hai luah lampuh tu senanglah. Ikan kau luah lampuh. Le lumah, le kubu. Le perumah hansit tabah tengok put. Mutah agam tak tengok dapat put bawah perumah. Le anak senang-senang. Ya, nyan pegah oleh Allah Taala, zalika mata'ul hayatid dunya. Wallahu indahu husnul ma'ab. Allah Taala Allah Ta'alanya na tempat kembali yang baik. Toh tempat kembali yang baik, tempat kembali yang baik adalah al-jannah, syurga. Maka begitanya mesti untuk galak tu kepada tempat kembali yang baiknya syurga, kutiadaan sainya. Baik galak tu lain. Bergalak lagi katanya untuk dapatkan tempat kembali yang baik, itulah syurga. Ya, makanya nyo tekalan ayat nyo munyo bahasa rungkun ubud takalan gehon tadi. Sebab punca ji hina mandum sebenarnya. Makanya ba ujung ayat wallahu indahu husnul ma'ab. Kahaluh tak? Allah di sisi Allah na tempat kembali yang baik. Kalau kan pada putra kaitan, kibahang kaitan. Hebat nak begah. Lihat Allah Ta'ala ni dia ujian kepada katanya, nihiasi bati syahwat. Nihiasi bati untuk kecintaan kepada syahwat. Kah? Jikalau dalam sawi, taken zuyina linnas. Zuyina linnas. Hazihil ayat. Bermula ini ayat itu masuk. Masuknya apa yang ada bermakna ini? Mengiring. Bermula ini ayat itu yang diiring. Li bayani hiqarah. Bagi menyatakan hiqar dunia. Kehinaan dunia. Hiqarahnya kehinaan. Kehinaan dunia dan tazhid. Dan tazhidnya apa? Menzuhud orang Islam fiha padanya dunia. Menzuhudkan orang Islam fiha padanya dunia. Jadi ayatnya digiringkan untuk menyatakan hina dunia dan untuk menyatakan menzuhudkan orang Islam dalam dunia. Berarti gepegah ayatnya Allah Ta'ala gehiasi manusianya untuk kecintaan kepada syahwat. Iaitu cinta kepada urinang, cinta kepada anak, cinta kepada harta yang banyak. Kaya kan? Nyan gepegah. Nyan adalah pegah hina dunia. Pakai hina dunia. Karena ayat penuh, zalika mata'ul hayati dunia. Nyan mandum-mandum nyan adalah kesenangan kehidupan di dunia. Pertama pegah kesenangan kehidupan dunia, dia senang-senang dalam dunia. Summa yufna, kemudian dihilangkan. Makanya gepi hina. Gepi hina dunia. Berarti dunianya tempat yang hina sebenarnya. Hina dunia. Maka dia hana pun dah melalai dah. Orang yang dalam ayatnya tiga nyata untuk berzuhud. Getanya orang Islam dalam dunia. Makna berzuhud dah. Di ketika kehiasi kecintaan kepada syahwat pun, kita aku perintahkan untuk berzuhud. Berzuhud mana zuhud? Tundra.
daripada segala sesuatu yang syubhat. Baik terlena dengan datanya. Baik terlena dengan tangan. Yang justru terjadikan oleh kita, purmoh bunuh yang dijadikan hiasan oleh Allah Ta'ala, terjadikan yang sebagai ladang untuk beramal untuk akhirat. Baik dunia. Baik dunia. Dan istilah kata, baik cinta kepada dunia. Cibaan cara but dunia, bujit kepada but akhirat. So, seperti but yang nak dalam dunia, watai tak but, membawaki kepada akhirat. Mesti nak purmoh pun. Purmoh pada dasarnya adalah mata'ul hayati dunia. Urang inangnya mata'ul hayati dunia. Kesenangan kehidupan dunia. Tapi dengan nak purmoh bisa membawaki kepada syurga. Berakan hendak sopingat tu ketika kena purmoh kena sopingat. Maka bisa membawaki kepada syurga. Nyamunan. Fafil hadis, maka tersebut dalam hadis, zahiruha ghurrah wa batinuha ibrah. Bermula yang zahirnya dunia itu ghurrah. Yang nampak dalam dunianya adalah ghurrah. Ghurrahnya apa? Tahu mana ghurrah itu? Ghurrah munyo dan sadoi guha kan? Kutar buah hadisnya. Kesenangan. Ghurrah. Ghurrah. Kabutoi. Artinya ghurrah. Ghurrah. Arti nata sedit. Nata sedit. Kak. Kak. Jadi tersebut dalam hadis zahiruha ghurrah wa batinuha abrah. Dunianya, ya kan? Dunianya yang nampak dari luar adalah tipuan. Tipuan. Tapi di dalamnya yang ada merupakan air mata, kesedihan. Kesedihan. Berarti yang nampak adalah ghurrah, tipu daya. Sedangkan yang batinnya adalah kesedihan ataupun air mata. Benar. Kah? Hubbus syahwat. Kecintaan kepada syahwat. Syahwat jamak daripada syahwatun. Waya dan bermula dengan syahwat. Mailun nafsi li mahbubiha. Itu condong hati bagi yang dicintakannya hati. Condong jiwa bagi yang dicintakannya jiwa. Ini makna syahwat. Makna syahwat, keinginan ku. Digalak le diri kitanya kepada yang dicintakan olehnya. Itu yang syahwat. Kan terbayang kita watakkan mensyahwat yang udip santai tok kan. Kan. Atakan syahwat pun tak. Mailun nafsi li mahbubih. Condong hati kepada yang dicintai, kepada yang diinginkan, yang digalak. Honda. Galak di Honda. Makanya syahwat. Condong hati katanya kepada sesuatu yang dicinta. Dia cinta dia benar. Condong hati kena, galak kena. Makanya syahwat. Maka syahwat. Jadi, ini termasuk ataikun minan nisa wal banin wal kanatiyat. Termasuk harta. Walamma kana zalikal makna. Dan manakala adalah demikian makna. Laisa muradan itu tiada ia itu maksud. Fassaraha. Itu mentafsirkan. Ianya mufasir. Akannya syahwat. Billadhi tashtahihi. Dengan alladhi. Yang rindu akannya alladhi oleh jiwa. Kak.
Dasar makna syahwat adalah mailun nafsi li mahbubiha. Condong hati bagi sesuatu yang dicintakannya jiwa. Lagaian makna dasar syahwat. Kak, manakala maknanya hanjut kepada maksud dalam ayat ini, niscaya para ulama getafsirkan. Ya, toh epai le jalalain. Le jalalain. Tabi hana mutoh pi mutafsir jalalain hana mutoh. Jalalain tu ke yang dia ubut kan. Ma tashtahiynya jalalain ni. Ya kan? Tayyib kan hasyiah asawi hasyiah. Makanya getafsirkan dengan allazi tashtahihin nafsu. Karena han cocok guna mailul nafsi li mahbubiha, getafsirkanlah berarti sesuatu barang yang dirindukan oleh jiwa. Agar lebih lam umum. Karena punya li mahbub pun barang yang tercinta. Ya kan? Barang yang tercinta. Kemudian condong kepada barang cintaian. Nian baru syahwat pada sadi. Tapi menaikkan keinginan sesuatu. Ataupun sesuatu yang digalak oleh jiwa. Apapun. Sesuatu yang digalak oleh jiwa. Apapun. Yang gekun dengan syahwat. Fafihi isyaratun. Maka sabit pada itu isyarah. Kepada bahawa sesungguhnya itu mengitlak ianya diitlakkan akan masdar wa urida ismul maf'ul dan dikenakikan akan isim maf'ul. Maka terjadi majaz ini. Terjadi majaz mursal. Fatakun hubbus syahwat. Syahwatnya jamak daripada syahwatun masdar. Nyan berarti hinan itlak masdar kendaki isim maf'ul. Munyo condrong hati, tahu condrong hati kan? Condrong hatinya but nunggu. Hati dia condrong kembut. Walaupun buat hati. Kaya kan? Ya bukan? Maka masdar hudus. Kejadian. Kendakinya bukan syahwat mana ni. Tapi masyhuah. Ataupun masyha. Yang dirindukan. Makanya itlak masdar kendaki isim maf'ul. Kah? Itlak masdar kendaki isim maf'ul. Maksud inan amunya tabuh makna syahwat condrong hati yang rindu. Kah? Tapi kendakinya bukan syahwat yang dirindukan, yang diinginkan. Makanya wata kebayan syahwat minan nisa. Pakai nanti kebayan minan nisa. Min bayan. Kiban min bayan. Sah tak perdapatkan huwa. Seolah-olah wata dakun. Dijadikan hiasan bagi manusia akan kecintaan yang dirindukan. Toh teman yang dirindukan. Dianya yang dirindukan itu an-nisa, manusia, perempuan. Itu wal banin, anak-anak. Wal kanatil mukandara, harta-harta yang banyak yang dikumpulkan. Namho yang cara. Makanya menyota ke di hanatakalon mufasir getafsirkan ini gisyarah. Kadang-kadang ada hana mufhum. Hana perhatikan minas syahwat. Padahal menyonyan min bayan hanjut makna bayan syahwat karena tak ada syahwat kemudian. Syahwat masdar. Masa awak tegeplah kakan masdar. Putacit barang. Menyobuna makna syahwat mailun nafsi li mahbubiha. Condong hati bagi yang dicintakan. Sama dengan yang dicintakan itulah. Berarti yang kepegah. Minan nisa'nya mahbub. Nampak? Minan nisa' mahbub. Wal banin mahbub. Wal kanatil mahbub. Kiban yang kebayang. Makanya inilah terjadi majaz mursal. Toh. Sebut masdar. Kendaki isim maf'ul. In qulta jika engkau kata. Innahu bawasnya halwasya'an. Ataupun ayat yadkhulu finnas, masuklah pada manusia al-anbiya oleh para nabi. Ma'a annahum berserta bahawa sungguh mereka itu para nabi maksumun. Itu yang dijagakan akan mereka itu para nabi. Min zalik daripada demikian. Ujibah dijawabkan orang bi annahu dengan bahawa sesungguhnya annas itu am maksus. Itu am maksus. Am yang dikhususkan bima adal anbiya dengan barang selain para nabi.
Nah, ini kaedah mengusul. Ka, coba ayat benar. Duyyina linnasi hubbus syahwat. Dijadikan hiasan linnas bagi manusia akan kecintaan kepada para wanita, kepada anak, kepada harta, binatang dan lain sebagainya. Yang demikian itu merupakan perhiasan dunia ataupun kesenangan dunia saja-saja yang akan gaduh nanti, yang akan difanakan. Kan? Ka, ini yang jadi persoalannya. Watakin zuyyina linnas. Nak, tak berada malinnas. Manusia kaitan dengan para nabi. Berarti para nabi juga nak gejok kecintaan kepada urina. Nak gejok kecintaan kepada anak, kepada harta. Padahal para nabi tersebut maksum. Gepelihara oleh Allah. Gejaga oleh Allah daripada hubbus syahwat. Para nabi gejaga oleh Allah daripada hubbus syahwat. Makanya Nabi Muhammad dan nabi-nabi yang lain dia terjaga daripada hana. Hana uringan kecintaan kepada harta hana. Galak harta yang tumpuk-tumpuk hana. Kecintaan kepada anak sampai-sampai hana. Cibancit, anak yang na bukan dunia. Bukan kesenangan dunia. Tapi untuk akhirat ladang dia. Nak anak gejaga yang berjud ke ladang akhirat. Kan hanya untuk bersenang-senang di dunia. Nak perumah menancit. Kan dijadikan perumah untuk ladang di dunia saja. Kemudian. Makanya nyan kiban munyo tekedi lagaian pertanyaan dijawab. Nyan linnasi annasu nyan am maksus. Maksud am yang khusus umum tapi kagak khusus. Khusus kepada selain Nabi hanaruh para nabi. Ya. Wa ammahum dan adapun bermula mereka itu para nabi. Fahum itu makan siapa bermula mereka itu maksumuna. Itu yang dipeliharakan akan mereka itu minal maili daripada condong ila ma siwallah kepada barang selain Allah. Ya ingat. Sedangkan mandum para nabi nyo urangnya gejaga oleh Allah. Gejaga daripada condong hati, condong jiwa kepada selain Allah. Maka para nabi condong hanya kepada Allah. Jadi hanaruh. Maka dia ayatnya zuyyina linnas gehiasi bagi manusia nyan hanaruh nabi. Gehiasi kecintaan kepada urang inang, kepada anak, kepada harta nyan hanaruh nabi. Karena nabi gejaga daripada condong ate kepada selain Allah. Gejaga. Yang na condong sagai hanya kepada Allah, kepada selain Allah nyo gejaga oleh Allah. Bahkan lima fil hadis karena barang yang barang dalam hadis. Toh Habib ilayya. Apa ya? Habib ilayya min dunyakum salasun. Cintakan olehmu kepadaku daripada dunia kamu akan tiga. Walam yakul dan tidak berkata yang Nabi min dunyana daripada dunia kita. Apa betul? Habib ilayya. Habibnya apa? Cinta kan? Cintakan olehmu kepadaku daripada dunia kamu. Salasan akan tiga. Dan Nabi hanagakan min dunyana kayo. Kutana ke Nabi Habib ilayya. Habib ilayya min dunyakum daripada dunia kamu. Oleh tekalan pemaksud hadisnya. Roh nabi-nabi. Roh nabi-nabi. Bila tekalan hadisnya le putana tafsir. Nyan cikanyo nukle nabi min dunyakum takalan lelhenya puta-puta hana depul he. Putuh hana depul he.
Hmm. Hubiba Hubiba ilayya min dunyakum salasun. Dicintakan kepadaku daripada dunia kamu akan 3. Ya. Jadi ke Nabi dicintakan kepada lu galak. Nabi galak. Gebuh rasa cinta kepada Nabi daripada dunia kita. Ya, daripada dunia kita. Hana ke Nabi daripada dunia kita. Berarti hana rohna Nabi daripada dunia kita. Putar salasun akan 3 perkara. Sama dengan lebah perkaranya, nyo juga gebuh rasa cinta li Allah Taala kepada Nabi. Yang mana lebah perkaranya pada dasarnya adalah atas dunia kita. Nampak? Dicintakan kepadaku daripada dunia kamu akan 3. Ya, benar. Jadi gebuh gepegat cinta oleh Nabi daripada dunia kita yo. Kau kan? Lebah perkara. Yang pada dasarnya nyan atas kita yo. Tapi nak gebuh rasa cinta bak Nabi li Allah. Toh, yang pertama adalah atib. Wangi-wangian. Makanya Nabi galak wangi-wangian. Kan kenyo dunia kita yo ya. Ya kan? Tapi bak Nabi juga gebuh rasa cintanya li Allah. Yang kedua, wanita. Urang ina. Nyo yang beduk rasa cinta li Allah Taala bak Nabi. Kemudian waju'ilat qurratu aini fi shalah. Dan dijadikan akan penyejuk mataku fi salat di dalam salat. Penye qurratul ain bu. Qurratul ain penyejuk hati ya. Penyejuk mata. Penye penyejuk hati. Aini. Penyejuk mataku dalam salat. Lebah perkara. Ya, sama dengan buta. Dalam hadisnya menjelaskan yang bahwasanya hanaruh para nabi. Watai gepegah gehiasi bagi manusia nyan hanaruh para nabi. Bahkan karena le nabi na punanakeun hubiba ilayya min dunyakum. Hananekeun min dunyana. Min dunyana berarti nyan roh nabi-nabi. Dicintakan kepadaku akan daripada dunia kita. Dunia kita roh nabi. Tapi dunia kamu sama dengan hanaruh nabi. Ya, kak. Makanya punya tekedi naun dayang puta yang nak kecintaan buat Nabi. Berarti lebah perkara yang sangat kecinta oleh Nabi dalam hal dunia. Menanju. Lebah perkara yang kecinta oleh Nabi dalam dunia. Puta lebah perkara. Yang pertama adalah wangi-wangian. Yang kedua adalah urang inang. Yang kelima adalah dijadikan bukan penyejuk mata dalam salat. Yang pertama maksud hadis. Agak lain. Kan maksud yang kelima yang pertama. Dijadikan waju'ilat qurratu aini fi salat. Jadikan akan penyejuk mata dalam salat. Kejap khusyuk Kejap khusyuk dalam sembahyang. Berarti Nabi galak khusyuk dalam sembahyang. Aku khusyuknya akhirat tak. Kita malain. Ya, benar. Hanya tafsirnya. Benar ju. Galak sembahyang. Gejuk kecintaan kepada galak sembahyang. Sama dengan
kan dalam hal bentuk kewajiban menteng. Tekun galak sembahyang. Ini kan naik hal ria cik dia. Kan dunia cik. Sedangkan Nabi negara berapa no? Ilai bawa perkara yang paling cinta Nabi, wangi-wangian, orang inang dan sembahyang je. Yang menyatakan lain hadis. Wafil hadis aidan dan tersebut dalam hadis pula. Nampu ya? Lastu minat dunia. Walat dunia mini. Tiadalah aku daripada dunia. Dan tidak adalah dunia mini daripada aku. Yang ke Nabi. Hadis lain. Longkan daripada dunia. Dan dunia kan daripada nyamban Nabi dipisah hara. Nu'udlah hara. Nu'duhudra pada dunia. Hati Nabi hanya permun dunia. Berarti. Yang secara tegah nekali Nabi. Longkan bahagian daripada dunia. Dan dunia akan bahagian daripada nyamban kepelihara oleh Nabi. Makanya kajilah dunianya adalah ghurrah, tipu daya. Ya kan? Dunia ini adalah tipu daya. Wa zahiruha ghurrah. Wa batinuha abrah. Lahir dunia yang nampak pada dunia adalah tipu daya. Sedangkan dalam dunia, kesedihan. Makanya dunianya kadang-kadang kau cukup indah. Ya kan? Luarnya dunia itu tipu daya. Kesenangan semata-mata yang nampak pada dunia. Lagak datang dunianya. Dumpuna dalam dunianya. Ya? Wa batinuha, dalamnya dunia itu abrah. Nah kesedihan ini. Di balik semua itu ada kesedihan. Makanya kata Nabi, lastu minat dunia walat dunia mini. Long hanaruh bahagian daripada dunia dan dunia hanaruh bahagian daripada lu. Nyamban dipelihara oleh Nabi. Sehingga tengok urung-urung yang lihat dunia hati Nabi kepelihara. Long kan bahagian pada dunia dan dunia kan bahagian pada lu. Baik mendapat kena pak lu. Ya. Yang kamu tu ya. Ini jadi dalam puak hadisnya. Lastu minat dunia walat dunia minni. Oleh yang benda pegah dijadikan hiasan oleh Allah kepada urang inang, kepada manusia, itulah urang inang, anak dan lain sebagainya. Zayyanaha au jada fi hadina. Dijadikan sebagai hiasan, kesenangan bagi kita. Untuk ibtilaan. Ujian. Mana ujian? Ikhtibar. Untuk ikhtibar. Untuk diuji oleh Allah Ta'ala. Sehingga ke dalam ayat yang lain. Inna ja'alna ma'alal ardi zinatan laha. Sesungguhnya kami jadikan akan barang yang ada di atas permukaan bumi. Zinatan laha. Akan perhiasan. Laha baginya apa? Baginya jua. Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Supaya kami uji akan mereka itu seri mana mereka itu berbagus ia nisbah amalan. Legejuk berarti hiasan senang-senang katanya genekalon oleh Allah Taala untuk uji. Nagot amalan katanya di ketika gejuk oleh Allah Taala hal menan puah nagot. Ya menan. Onian dah tengku kecintaan yang dihiasi oleh Allah. Orang inang yang minan nisa. Mutaklak dengan yang dibuangkan hal daripada syahwat. Wahwa dan bermula dia minan nisa itu tafsir 5 ajmala fiha. Bagi barang yang berjumal ia padanya barang. Berarti nyo adalah untuk bayan. Dan berapa no? Mujmal syahwat. Bayan dia an-nisa. Waqud di manisa dan dijahulukan akan perempuan bahkan. Li'annahunna karena bahwa sungguh mereka itu perempuan a'zamu dinah. A'zamu dinah dunia. Itu sebesar-besar hiasan dunia. Ya. Jadi pakan awal kepegah urinang lela ayat. Minan nisa. Karena kepegah uri inang tersebut adalah sebesar-besar hiasan dunia. Yang paling raya perhiasan dunia adalah urang inang. Ya. Fa innahunna habalatus syaitan. Karena bahwa sungguh mereka itu perempuan itu habalah. Habalah syaitan. Mana habalahnya? Perangkap syaitan.
habalah syaitan, perangkap syaitan. Dia kalau pegah. Karena bahawa sungguh mereka itu berbuat itu habalah syaitan, perangkap syaitan. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Ya benar. Wa yahmilna, dan menanggung ianya perempuan akan manusia ala qat'ir rahmi, di atas memutuskan rahim, wa iktisabil mal, dan mengusahakan harta, minal haram, daripada haram, wartikabil muharramat, dan melakukan perkara yang diharamkan. Jadi pakan kedahulu urinang no layak. Karena urinang tersebut yang paling geraya hiasan dalam dunia. Pakan karena urinangnya habalah syaitan, perangkap syaitan. Dan di balik urinang akan mesti datu putus satu rahmi. Itu kajilah orang itu. Ngan gara-gara urinang bisa putus satu rahmi. Nanti kalau mkuin kan kalagayan. Yang kau menancit. Nang gara-gara urinang kadang tayo bak tapatih haba purumo, ya kan? Kakaru antara adik dengan abang. Kakaru ngurunsi.
Nampak ke? Ya kan? Wa yahmilna, dan ditanggung oleh uri inang, diba oleh uri inang, akan manusia dak tu memutuskan satu rahmi dan mengusahakan harta daripada yang haram. Terkadang dengan perintah daripada uri inang, uruh tak minta harta-harta yang haram. Hai laket tah Pedro tu kadang. Ya kan? Maka apa yang tu? Pakai jilbab mahal, pakai baju mahal, pakai patu mahal. Tiga jak walimah, tiga pakai wali lain, ya kan? Hai tiga benar pakaian. Maka abang je muncul main judi, lain pun tak perak mai. Tabung gagak kata. Tak fikir cucu adik pun. Dan melakukan hal-hal yang haram yang lain. Ya. Makanya ladum kan di luar rimuang ke dia. Pegah abang langsung kang urang gemamoh urang tu. Menantu rumah je kami. Di hadapan isteri je kami. Nyo pak kali perah. Kan? Halo? Halo mo. Wa qala alaihi salatu wasalam, dan berkata ya Nabi alaihi salatu wasalam, ma taraktu fitnah, tidak aku tinggalkan akan fitnah adaru yang lebih memudaratkan ala rijal di atas orang agam minan nisa daripada urina. Li Nabi hana ditinggal oleh Nabi fitnah yang paling memudaratkan di atas orang agam melainkan urina. Kaya urina fitnah yang raya bagi orang agam. Ma aitu yang kita orang butam tulis. Ra'aitu. Mana aitu? Ra'aitu. Tidak aku lihat naqisah akan kekurangan akal dan agama. Aslaba lilubir rajul, yang menafikan bagi lub putalub hati ya. Bagi kau betul ya. Yang menafikan bagi akal laki-laki yang hakim. Akal laki-laki yang bijak mungkin pun munkunna. Putar maksud munkunna? Daripada mingkunna pun mungkunna. Mingkunna daripada mereka itu perempuan. Hanalung kalon ke Nabi akan kurang akal dan kurang agama yang gaduh bagi ate uragam yang bijak melainkan daripada mereka itu perempuan. Ada akal betul uragam urina. Talu. Walaupun urina pandai akal. Ya. Urina kena kisah kurang akal. Tapi adalah akal uragam ni, talu uragam. Hansi ulai. Demo. Kemudian wal banin. Berarti benar kecintaan kepada anak-anak. Qadamahum, mendahulukan ianya Allah akan mereka itu anak di atas harta. Bahkan awal dahulu anak leh. Benar minan nisa'i wal banina. Berarti awal dahulu anak daripada harta. Wal banina wal qanatir. Li'annahum, karena bahawa sungguh mereka itu anak far'on nisa, itu cabang daripada urina. Karena anaknya atas dari urina. Kenapa lahir anak mereka mak urina? Ya kan? Furu' daripada urina. Wa akbarul fitnah minal amwal,
dan lebih raya fitnah daripada harta. Yang paling raya fitnah hurina. Kemudian yang kedua adalah anak. Yang kelihir baru harta. Yang kelihir baru harta. Pun hurina. Kedua anak. Kelihir baru harta. Pakan li'annal insan, karena bahawa sungguh insan yafdi bainahu bil mal, itu menebus ia banihi akan anaknya dengan harta. Karena manusia juga tubuh anak fidyah tubuh kan. Juga tubuh anak dengan harta. Makanya lebih raya fitnah anak. Karena dengan harta tu dia tubuh anak. Mana dia pun nak nampak setel. Berarti hartanya walaupun yang menjadi fitnah, tapi lebih raya fitnah bak ni. Karena item tubuh ni dengan harta, pabih harta. Item pabih harta. Walam yakul, dan tak berkata wal banat. Ya Allah Ta'ala hanya dikena wal banat. Tapi yang dikena wal banin. Maka li'anna sya'na, karena ucapaan annal faqra fi dhukur, bahawa sungguh bermegah-megah itu pada lelaki ketiadaan perempuan. Ya kajilah. Ya Allah Ta'ala dalam ayat, makanya kamu taplah sahabat-sahabat tabah ayat nah. Cek tabah ayat. Wal banin gekun baninnya anak agam. Apakah nak kena inang oleh Allah? Karena mana? Karena sya'an kejadiannya annal faqra, yang pembumbung ro, yang pembangga-bangga ro nya bak uraga. Kau rina hana mana? Okay? Bangga dengan anak, bangga dengan perumah, bangga dengan harta yang uraga. Urina hana mana? Sya'an matil faqra, faqranya kena bermegah-megah. Tahu kan? Nya bak uraga. Makanya uraga tembung-tembung. Betul ya. Bumbung tak uraga. Kemudian wal kanatir. Wal kanatir jamak daripada kintar, dikatakan al-muradu bi al-malul kasir. Maksud kintarnya adalah harta yang banyak. Harta yang banyak. Yakun ki alfun uqiyah. Padu alfun uqiyah. Sirbai? Uqiyah apa? Uqiyah mata wang pun ya. Uqiyah. Uqiyah. Kita nak dengar uqiyah. Satu uqiyah, satu on. Satu uqiyah 12 dirham. Adapun 28 gram. Satu on uqiyahnya. Satu onnya kan on pura-pura yo. Meh dia. Oh, kau betul. Wakilah dikatakan orang alfun uqiyah wa mi'ata uqiyah. 200 ribu ya. 200 ribu on. On pun ya. Harta apa? Meh mungkin. Wakilah isna asyara alfin. 12 ribu ya. 12 ribu on. Wakilah kanan. Wadarajal fasir alal awal. Dan berjalan oleh mufasir, dan itu pendapat yang pertama. So, makna kintarnya adalah harta yang banyak. Ya, makanya ipak tafsir awal kanatir amwal kasirah, harta yang banyak. Artinya memang hinan yang lebih pendapat. Demikian itu semua adalah mata'ul hayati dunia, yaitu kesenangan kehidupan dunia. Yumtana'u bih, dibersenang-senang dengannya, mata'ul dunia, dalamnya dunia. Kemudian fana, dihilangkan. Kita hilangkan
Yadullu huwa wa sahibu. Hilang dianya dunia dan sahibnya dunia. Gaduh. Berarti dunia gepanco. Orang yang galak kepada dunia juga gaduh. Qala ta'ala. Firman Allah Ta'ala. Innama masalul hayati dunia. Hanya saja perumpamaan kehidupan dunia. Kama'in anzalna. Itu sebagaimana air yang telah kami turunkan akannya air. Minas sama daripada langit. Fakhtalata bihi nabatul ar. Kemudian bercampur dengannya oleh tumbuhan bumi. Al-ayat. Ini surah Al-Baqarah dekat ya. Ya. Fayam bagi arbah. Maka sempatasnya gemar. Bihi padanya. Iaitu tempat kembali yang bagus. Itulah syurga. Wafil ayat. Dan sabit dalam ayat. Ittifaq itu memada. Artinya wa indahu su'ul ma'ab. Dan di sisinya Allah itu ada tempat yang paling buruk. Maka bermula husnul ma'ab, tempat yang baik. Liman la yaktarab dunia. Bagi orang-orang yang tidak ditipu dengan dunia. Waja'alaha dan menjadikan ia akannya dunia akan tempat bercocok tanam lil akhirat, bagi akhirat. Mazra'atal lil akhirat. Wasu'ul ma'ab dan bermula seburuk-buruk tempat kembali. Itulah tempat kembali yang buruk. Liman yaktara bagi siman yang tertipu ia dengannya dunia. Wa asaraha dan menjadikan ia akannya dunia di atas akhirat. Ya kan? Makna asar pun melakukan. Menyukai ju. Wa asaraha dan menyukai ia akannya dunia di atas akhirat. Lebih galak. Kau kajilah. Penting putar kena pegah. Dalam ayat yang kamu mada. Makna mada wa ta'ikun wallahu indahu husnul ma'ab. Allah Ta'ala di sisi Allah nyona husnul ma'ab. Na tempat kembali yang baik. Yang bagus. Tuh itulah syurga. Yang kamu mada ya. Berarti wa ta'ikun ba Allah Ta'ala na tempat kembali yang baik. Dan juga ba Allah Ta'ala na tempat kembali yang buruk. Nampak? Tuh teman. Maka aku pegah. Maka tempat kembali yang baik bagi urung-urung yang hanya tertipu dengan dunia dan menjadikan dunianya untuk tempat bercocok tanam bagi akhirat. Dan tempat yang buruk, tempat kembali yang buruk, ngegejuk bagi urung-urung yang tertipu dengannya dunia dan lebih menyukai dunia di atas akhirat. Wa asarahu dan menyukai ia akannya dunia di atas akhirat. Berat cinta kepada dunia di atas akhirat. Kan aku bisa? Yang menyata kedinya sabar ayat yang bisa menyata dakwah yang pada uji berbagai bisa? Habis? Wajib. Yang dalam contoh, dalam syarah, yang kan baru dah pegang Mau menyata kedi dakwah kan tinggal pegang sagai berarti bo contoh pulang betul benar kejutaan urinang gara-gara urinang putus satu orang tinggal pegang. Pada mati habai nang kadu ngomak, kadu ngoya, kadu ngonyo, kadu ngonje. Ada kedi kan macam. Ya kan? Nanti anu agara anu yublanya yublaje. Kan? Aje no Allah alam sama. Benaji trotan. Trotan balu nyam no. Kanduri yuna nah. Awak gar jobe dia, ibu gak mulut orang lain kan 1000. Allah alam sama. Ngampun begat?